Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinga di tinaga na Jonalyn. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sapay kuma, tada ito'y apakasarita ket agserbi nga adal. Kadag iti babalasang, asaan da nga ammo ti agtrabaho, iti uneg ti balay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jonalyn. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Ante, ni nga Jonalyn, umay ko kumadagasan tagidan kami na mapanag-eskwela. Ay sos, anyat orasan ay abalasang ko. Alas 7 na, ante. Ay, saan sapay abimangaw na? Ay, mabit laang tay nakitaan ijisilid na. Ay, ay. Jonalyn! Nakaturog ka pa'y laang. Umay nakadagdagasan ni Ane, agayim mo. Anya ti orasan aya? Ay, kat alas 7 na, anak ko. Ha? Aldaw mat gaya man. Ay, di ka pa'y nakadigos. Isakduan da kun iti pagdigos ko, tapno sana ka maladaw, nanang. Sige, bumangon ka nga ruditan. Ibagayo ka ni Ani nga umuna laangan, tamaudi akon. Saan ka man ang asimrang iti first subject tayo? Apay aya. Naladaw ak nga rod anak ring. Anya aya ter aramidom iti rabi. Na mismo man ang quiz tayo. Uy nga rod. Jak samot makapasan. Anya nga min aya ti pagpuypuyatam. Ni man Willie. Agsasaro no ngamin ti text na. Ibagam ngamin kan kuana, asaan na ka nga is-isturbon iti rabi. Takasapulan amariing ka iti masapa. Ay, baka turturog ak pailaan. Kita dayta ti epekto ti kurang ti turog. Sapay aging gat alas 5 ti klase tayo itangal daw. Ay, kasla kayat kunti agawid, amapan maturog. Kasangsangpet ta, naggapoy jay talon. At dakan dito yung kusina, bakit? Agluto tapno adakanon tayo. Awan pa'y naluto. Kahit ni Jonalyn ngay ngagluto, anya tiyar aramidan na. Agin inan bayam, ta siya kunti agluto. Ay, kasano makasursuro day ta anak mo? No si ka amin ti aggunay dito'y balay. Paiman ta inakbagaan. At da ka di jay salas ngagsilsilpon. Jonalyn! Sika ti mapanagluto. Tanabanog ni nanang mo ang naggapoy jay talon. Anya matan, isulaong ayatin na banog. Kano agsilsilpon ka lang dita. Agres-research siyak nga rod. Aya. Bayan nyo ani nanang ti agluto. Tadyak matlaang ammo ti agluto. Jonalyn, uray ka di dito'y sangot ipanganan kat itog-togot mo pala dahi ta silpon mo. San ka na makapangan ka po iti dahi ta asilpon? Bayam ka dilaeng. Mani nga rod, ni tatang, tila madmadlaw na. Di mo ko na nga research kalata uray dito'y panganan. Anya kalakit din ay alakay. Bayam ka dilaeng. Diyak kayatan ti mangan. Na, Nay, apay ngay. Kasano? Puro mo't natang day ta si daan. Makauma. Awan pa'y karni. Di ta kayo. na. Kita man dahi ta anak mo. Pimanawan. Nagpili iti makan. Puro natengmet nga mintilinutok. Tawan mo't tinagatang ko akarne. Ay bakit Surwam dahi ta anak mo nga agtrabaho dito'y balay. Di nan sapay amo ti agluto iti napoy. Ante, nagadumot ng day talablabaan nyo. Ay, uwan nga rod balasang ko. Uniform samot ni Jonalyn dagita daduma. Ay, bado na nga rod dagito'y lablabaak, balasang ko. Apay nga min ada kayo pa'y laang taglaba, kat Sabado ita. Awan mo't klase na, di iso kuman ti paglabaan nyo. Ay, di nabot balabaan analay. Iso asyak laangan Umayak mamot aglaba dito'y grepo, ante. Nay, adumot dagiti lalabaam. Labak pa'y nga min ti badbado da tatang kananang ko.
Kasi damot, no isuda pa lang ti aglaba. Anya nga itar aramido ni Jonalyn di tabalayo, ante. Ay kunak nga agdalos, ta nakawarwara di balay. Ani! Aglaba ka? Wan, sika, sa dino ti papanam? Inak agload. Awagak ni Willie. Nanang, ikandak man iti pagload ko. Na, awan kwartak ditoy. Inka mangala iji pitakak, iji bulsa ti duster kaw. Inak mangalay ti kwarta. Sige. Nagswerte ni Jonalyn, ante. Paawag-awag laangan iti boyfriend na. Kalpasan na. Anya tinapasamak. Katawa ka mo't akatawa itis istorya eh. Kat makapakatawa ka mat ngamin nga gis istorya. Babe, manon nga oras tang agsasarita iti cellphone? Nasurukan amaysa. Babe, putdan tapay lang tayo nagtulungan ni tatang ko. Si Kamat. Apay, awan ka di aramidam? Anya ko mga iti aramidag ni ti balay. Agtugtugawak laang mat. Apay, di mo ka di tulungan dagiti naganak mo? Isoda ti makaamo nga agtrabaho. Saan asya? Sige babe. Bye. Tanak ni tatang ko, nudyak mapantulungan. Madamdamamanan ha. Umawag kan tumanin kanya. Jonalyn, ayan mo. Apay ayan, nanang. Ay, nagsakit ti sikat ko ang naglabay tinagadaw. Ay, agidaak ko ma. Iso asikaman pa'y lati mapanagluto anak ko. Amo kaya ti agluto? Masapol, amasurom ti agluto. Kasanun ngay no makiasawa ka. Anya ti lutwag. Ado ije kusina. Mangkita ka no anya ti luto. Anya mo tan. Siyak pa'y laang matipaglutuan nyo. Ni ading mo a Jonalyn tinaglutaw, tanasakit ti sikat dinanang mao. Anya? Ni Jonalyn? Napagluto yo, tatang? Milagro Kunak nga raw danas ka na sursuruan na ti aglutaw. Tapno makasursuro iti trabaho iti balay. Katwan mat, pudno day ta. Ramanan taman ti linuto ni ading mao. Apay ngay tatang? Naksat mat dayto inapoy. Ay, huwin nga agpaisaw. Ngimisit mat ti inapoy. Ay. Nabaybayan na siguraw. Di man lang nagsilsilpon tinararamid nan Kanday to'y sidain kita ama Anya day to'y nagadot titiguna nga mawan pa'y ramraman na. Ay, itala nga umay makipangan da tao dito'y balayo. Kastoy pa'y timakan. Aguray ka man taayabak. Mayabam aya day jay, kat aday jay sirok ti kayo. Agsilsilpon ijay anakaindayon. Kita nyo nakadepol man ti cellphone iti lapayag na. Jonalyn! Umay ka man ditoy! Jonalyn! Apay, tatang! Basta umay ka ditoy! Daytan tatang. Kunak matadyak kaya timangan. Kasanwa kayat mo timangan kat naksat mat tilinutom nga inapaw. Kanjay mo't sidaan napuno iti sabaw nga mawam ramraman na. Kunakmat ngamin asandak apaglutlutuan. Tadyak ammo ti agluto. Kasano ka nga makasursuro no kasta ti sungbat mo ading ko? Sandak to napaglutlutuan. Kitaak man day ta grades mo, Jonalyn. Sana, kababain, kumpara ka dagiti grades mo. Taapay. Nagadutin complete a grades ko. Kung adamay sa subject ko, saan ka nakapasa. Kasano, saan kamot ngamin nga agi-submit iti requirements? Kanjay pangbigat a subject tayo, no saan ka nala daw, absent ka. Diyak sa nag-eskwela? Anya, ay sayang mo't anog sardang ka. Di mo lapang panunutan mo ti ado arigat kan kadagiti naganak mo. Kaasi da maininitan iti taltalon. Diyak may ulo ti agadan. Katanya nga iti aramidam no saan ka nga agadal. Di, makiasawa aklangan. Ha? Agangangaw kan samot.
Tuladam, dagiti daduma akalugaran tayo, anak asawa, uray no saan da pa'y analpas, iti panagadal da. Ibagbaga nga ni Willie nga agasawa kami. Kabailan nan, ti agpamilya. Wan siguro kabailan nan. Tatang, nanang, Apay, Jonalyn. anday baga kada kayo. Anya da ita, agbayad ka man iti tuition mo. Ay suslakay, pangalaan tangay iti kwarta ita. Di agilakotan kadagiti naapit ta apagay. Makiasawa akon. Anya ti kunam. Tikunak, makiasawa akon. Ha, Makiasawa kan? Amom ka din no kasano ti kinarigat ti makiasawa. No muna tadi ka pa'y nakalpas iti panagadal mo. ti damagam. No asino ti pakiasawaan na. Aguray ka bakit? Tay palpalawag ko kenkwana. No kasano karigat ti agpamilya nga awan adal na. Kat no iso ti kayat na, di kabayan. Ha? Ay, Jonalyn anak. Asino ngay ti mga sawa ken ka. Tasla saan nyo mo't nga am mo di boyfriend ko? Ni Willie ngay. Amom dayjay bakit? Nakita ko na ya. Saan pa nga imay? Ngam kanayon kami nga agsarita iti cellphone. Umay to kano dagiti naganak na amakisarita kada kayo. Ay, nagbihitain. Pinanunot mo ko maanalaing dayta nga aramidem. Ay, agtala ka man dita. Agkasardan, da iso ti kayat da. Apay, makiasawa ka kanon? Wan manong. Iso nga ro dagito yung napan mi binulod ka ni Willie ang nagado at tugtugaw. Binagaanak ni tatang. Tumulong ka no amang yaramid iti damara dito'y sangwanan ti balay. Tulungan da kami matin manong. Tapno malpasan ti kasarmi ka ni Willie. Sapay ko mga rod. Tasaan kayon tong agrigat, ading ko. Numuna tasadot ka mahit. Anyamot ni manongan. Awan pa mo matrabaho iti balay. Kasano nga agbalin ka amisis no kasta? Kumusta ka ngay anak ko? Mayat ka di matlaang ti kasasaan mo ditoy. Kanayon nak nga apaon ni Willie. Taapay. Diyak ka na amo ti agluto. Diyak amo ti aglaba. Kandiyak amo nga ornosan ti balay mi. Nay, kasano adi mo amo? Kat insuro ka mo ti idi saan aya? Nalipatak nanang. Ay, kasta nga min ti agbalin amisis, anak ko. Asikasuam di asawam. Ilutuam iti kanan na no mapanagtrabaho. Imbagkit di atawan pa'y anak yo. Kasano kay no aganak kan? Wan nga rod nanang. Sursuruam dagita at trabaho. Simple laang aba nagdagita. Nayen, nagsakit ti ulo kagawid dito'y balay. Taapay manan. Nakaluto akmatan. Anya pa'y lati kayat mo. Nagwara dito'y balay. Nakataptapok, kan nagrugit. Sa anak ang naruwam iti kasto'y apagtangan. Taninanang ko, kan dagiti kakabsat ko a babae, nalaing dangag trabaho iti unag ti balay. Reklamo ka la, reklamo! Apay ngamin adi mo amo nga ramidin dagiti simple abanag dito'y balay. Aglinis, aglaba, kan agluto. Ay, diyak na irwam iti kakasta at trabaho. Tay di balasa nga. Sana ka agtrab-trabaho iti kakasta. Ti kunamkit di, sadot ka. No apay asikapay lang ti naasawak. Agbabawi kan sa asyak ti naasawam. Nagbabawi kan. Di sublin akon kadag iti naganak ko. Kumusta ka, Jonalyn? Ani, si kakadi daytan. Wen, siyak daytoy. Ay na, nakapinpintas ka. Bagay mo dayta uniform mo. Di nakadipastrakan. Ay, umunag ka pasensya kan ta nakawarwara dayti balay ni. Agtugaw ka. Dinamag ko kaninanang mo daytoy address yo. Taapay. Imbag man tay may nakbinisita. May saak ngamin itan a social worker.
Nakalpas ka gayam iti panagadal mo. Wan inananusak, kat nakastrakak iti trabahok dita regional office. Nakafildak ita, iso abinirok ka. Imbag man tadinak nalipatan, ani? O syempre mo't kwa, ada ngamin tulong nga ipapaay mi kadagiti marigrigat a pamilya. Iso na panunot ka. Damagak mo, kayat mo nga iraman ka kadagiti maikan iti tulong. Kayat ko kita mo dati balay mi marmar ba? Kan kita mo tilangak. Saanan akas edi ti pamagik. Sige, aguray ka nga rod talak dagiti impormasyon mo. Interviewan ka biit. Ani, Oo, apay nga agsangit ka mo dun. nagrigat gayam ti saan nakasagana ng agpamilya. Namuna tayo di balasangak. Nusuruan, kan bagbagandak dagiti naganak ko. Diyak idadangdanggan. Ay, nagrigat na talaga. Na may sublik la kumati panawan. Rumbanggayam nga iti panagasawa, ket maisaganaan iti husto. Jak ammo, noan niya ti mapasamak iti pamilyami kini Willie, Mr. Lonely. Tuy pagayam mo, Jonalyn. Jonalyn pagayam ko, kan kadagiti metten papagayam ngagdengdengeg, ti panagasawa. Ket saan abareng-bareng. Nasken ang nakasagana ka kadagiti karit asangwen, iti biyag tinaasawaan. Ken nasken asurwem dagiti banag, anasken amasursurom, tapno maliklikan ti kanayon nyo apanagapa iti asawam. Agbabawi ka man, ngam naladawan ti amin. Ket ti aramidem, sangwem ti agdama. Ket agbalin kan a responsable nga ina ken asawa. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Jonalyn. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kinitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.